Елімізде ұн бағасы да қымбаттады. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше 2019 жылдың осы кезімен салыстырғанда баға 24%-ке көтерілген. Ал бірінші сұрыпты ұн 17,3%-ға өскен. Қазір ең қымбат баға Нұр-Сұлтанда 1 келі ұн 308 теңге. Құнның аспандауына экспорттың артуы себеп. Мәселен, еліміз биыл 2 миллион 400 мың тонна ұн өндірген, оның 950 мыңы сыртқа тасымалданған.